Grabando, Jesús, pero é que se me vai a mau que flipas. É que estás facendo unha presión polo nariz, que podías dicir onde está esa señora de rosa. Que? Que dicías que podías dicir onde está esa señora de rosa. Va, igual, ahora quédome aquí, que todo apoiado. Solo que me tapan a topísimo. Impórtache poñerte tú aquí, en vez eu? Como? Importaría poñerte tú aquí en vez eu? Por que? Pa que coller, sabes, pa coller. Vale, pois ahora pa diante, que vas a poner? Por que era? Porque así collos a todos, pero antes no. Ai, te gusta pieza? Ah, de. Jesús, é que se me vai metendo Leticia adiante.